Nah oke bro, kali ini kita ingin membotakin bagian samping-samping bawahnya ini ya bro. Dan bagaimana tutorialnya, ikutin video ini ya bro. Oke lanjut. Nah di sini kita harus membuat pola dulu ya. Membuat pola seperti ini.
Kelihatan aja ya, jangan tepak ya. Iya, Mantap agak takut. Soalnya belum pernah coba. Kan langsung pakai alat. Langsungnya pakai silet juga.